Tau le no whapule ma Samoa malona no whai. Peo te tautala i ai pele ai. E le whaapopoina pe to e sea se iota e tasi. Ai ai le tai tonunga i le. Pa ia le Itumalo. Le asau liuli tu la o atu sa mātou i upu i sāwa whaingita. O maota. Ai maise o le malai. Ma le tupua nei. Ai iai le tali tonunga o tau na wha ngā solo le tātou Paul Kalame. Ia mau te wala watu i le tai o le sauninga. E sumaya tala mai ao. E te taitaina le tātou sauninga e momoni ai. So tātou whaafetai le tua. Tō fo le niu le tua oi. Ia wale ne yaso malona alofa malona ngalelei. O whai o le tātou laulua si le whae ilo na whaata si mai. Melea, tu whaatasi o tō ao, patipatia, le sumai o le tamawhai fi au le tau sinta ngā ruanga, ia awale tātou sauninga a mata le ni yaso, ma le nganga whaaloalo. Leile ali. Taimi uma. Fale o sol bertaya. Matafa noa, matafa u. Taya o leva na fa tali ai le Itumalo. Wai nei loe si le fale o aso mua i le maunga. I le aso le nei. Wai nei loe filifilia o e whaimi masiofo. I le aso le nei. A le wha le nau mai. Le ola tapuai, o le ola e fia. Whaali fōlinga fia. Whaali le tali malo le lei. E muli ngā ni mea ai mani whaalolo ngā fōlinga. Le ua fio mai le fionga le tai whono. Ai nane le vaenga whai. Mai se foi le alarata e sunga le pali o le whonga le tātou malo Samoa. E vai ane la tafutafa e la ua fionga le tai e mai se le vaenga whai le nei tai au. Tātou sauni le whawhitai le atua le nei tai au. Ia ua pese ale maasani ei tātou vaenga whai le pese sfuluiva tātou lau tutu. Tātou vivi le atua. A pei se vai tau fele file mo. Pelu
ina ni upu mai la fionga pa ia lo tātou li. O le tusi faitau aso le kale sieme tis. Maua mai le tusi ngaluenga le apostolo na mata upe lua. Foi upe lua sifuru male lua ili foi upe tolu sifuru male ono. O le autu o le aso le nei le faitau ngau tusi pa ia le ni aso. Ia ato toa lo ilo Yesu. Ia ato toa lo ilo Yesu. O te faitauina mai le tolu sifuru male fa. Anga ili tolu sifuru male ono. Ngā fionga pa ia ro tātua li. Aua eli arua e tā vita i le langi. Aua fai mai o ia. Fetalai mai le ali i lo wali. Ia e nofo i lo i tū tau matau. Se ia o fai o e ita ia te o e ma mea e tū wai o vai. O le nei foi. Ia matua i lo e le ainga umo i Israelu. O Yesu lava le nana whaasata o ina e o tau. Ua fai a lea e le tua. Mali makeriso mala mai le ngango le li pai tauino lana fiong pa ia e tu ma watu pe ia te ia lona viinga nei se ia o lava ile fa bau o le autu o le aso le ia ato toa lo ilo Yesu keriso ia ato toa lo ilo Yesu keriso ai fama mafa i se fe au mo i tātou le foi upe tolus fulufa i le tolus fulmaleono. Fe talai mai lo wali i lo wali ia e nofo i lo i tūtau matau. Se ia e fai o e ita ia te o e mamea e tū wai o vai. O le nei foi ia matuai loa ele ainga uma o Israelu. O Yesu lava le nana whaasate roina e o tau. Ua whaia lea e le atua mali makeriso. Ua atoa i le aso le se furu aso. Talu ona tālai le anavatau. Ale vaenga whau whai whātua tua i le atua Samoa wa tas. Ua atoa i fo i le lua vai aso. Talu ona tola wapi i le motu nei sala whai. Ua o fo i le taimi e mala mai tangata e o lava i whanau. Wa ele tau fa matala ina. Ele tau fa matala ina le iloa. O fa iloa ila ei. O fa iloa le ngangana. Wa iloa o tau e tangata. Wa lua vai aso. O fa ngā solo le fa lau iloa ile motu nei sala fai. Wa vivi i mai fo inisi tangata. Wa vi ia o tau e nisi tangata. Ele ngata ia te utoa ia fo isi vaenga o lo fanga solo. Ua vavalo fo nisi tangata e tūlai mai. O iei valo anga nisi tangata e mai sea ie la tau te lango ina le nei vaenga wha fai. O le whanaunga ina ia tū mai. O le manatu lea o le tō tele. E mai sea le whaalau iloa sa fai nei sa vai. O le whanau ta inga ia tūlai mai le whainga malo a le whātua tua i le atua Samoa wa tas. O le tue aso le nei e fofola i le whala i le motu nei. E maise le ai nei le kale sia o le ai e ingoa o le mangalo ngalo. Le vai le iluma le sa tau mai ai. Ia o le ingoa le nao le vai. O le vai e mangalo ai. O ani mea se sa tau whai le lua vai aso. Mangalo o tau. Ea. O le winga leo le ingoa le vai. Fa mangalo ai tangata ua ngasala ma pisia. Ai fai mai le autu. Ia ato atoa lo ilo Yesu Keriso. Ia ato atoa lo ilo Yesu Keriso. O le ato atoa lo ilo se tangata. O le tangata fo ile ave iai lau fatu o tuanga. O le ato atoa lo ilo se mea. O le mea fo ile tu iai lo fa moenga. E wa iai o loto. E lolo iai manatu o tangata. A wa ato otoa matali tonu elelei. O le tala le sa faitauina. O le tala mai le tusi ngā luenga le wa apostolo. O le upu o loo i le salamu a tā vita e se lau se fulu na toe si i mai. E le tusi tala o luka.
e fai au e tā pena ai tangata kewisiano ina uaulufia ila tau ele nganga pa ia. Ai mai ia ato otoa lo ilo Yesu kewiso. O ai Yesu. O ai le kewiso. E ale kewiso. E fape fere kewiso. O le tali le nafi sili o tato ilo. O le kewiso o ia lava o le alo o le atua. O le kewiso o ia lava o le faipule. Le keliso o ia lava o le ali o le file mu. Le mori mauai le tusi i saia le perfetta. O ke riso o le tupu o tangata i utaia o le alo ta vita. O le au auna pua ngatia. O le au auna inosia. O le au auna loto maulalo. O le au auna le taui masui. Sa inosia, sa tuulafo ina. Sa tau e mua, sa sasa na o ai le sa tauro. Fai ei tangata. Me tai o le fai unga le tala sa fa nofo i le tu tau matau o le atua. Na iu le fai eina. Na iu le fa pale eina. Yesu ke riso le na. Yesu ke riso sa pua ngatia sa tau e mua. Sa feanu iai sa po masasa. Na o ai le sa tau o peitai o lona tau nuunga. Sa ta ofi e la tua i lona i tu tau matau. Mai le pua ngā ma le sa tau o i le whae eina. Ke riso le nā u te iloa. O le ke riso le nā tau te sila fia. O le ke riso manu malo. O le ke riso sa ili malo. O le ke riso whaea malo. Petalai mai lo wali. Ia e nofo i le tu tau matau. Se ia fai oe ita ia te oe, ma mea e tu wai o vai. O le ma mafa ia o upu. Se ia fai oe ita ia te oe, ma mea e tu wai o vai. O le ngangana fa fita. O le ngangana fa tau i masui. E malosi le ngangana. O le nganga e tau iatu, le toto i le toto, o le mata i le mata, o le nifo i le nifo. Ngangana whawhianga inga tuai. O le winga lea whawhianga inga tuai. O le mata i le mata. O le nifo i le nifo, le eise loto whamangalo. Le ana to e si i mai le tusitala, le tusi ale wa apostolo. O na liliu lea. Ona liliu le tusitala i le anganga o le tala. Ele o le mata i le mata, ele o le nifo peita. O e fai mai ma ino mai ya te oe. La tau te fatu ina o vai. E avearo la tau ino mai. Ma ala e tu ai o vai. E tu ai o vai. E fai maala o lo fa paleina, e fai maala o lo fa eina, e fai maala e lo fangi ai oe. E vea lo lato ino mai, e vea lo lato fai mai. Maala e si ti ai oe. E le nganga le ana toe tu iai, le tu sitala o luka le upunei. Ina ia li liu, ile mai le tau i masui. Ia vea matangata loto fa ngalo e le tali atu. Tangata ele tau yatu. Ata manino. Le tama o Yosefa. Tama na inosia. Tau pulenga o na uso ina ia tu le lua ina ia oti ai peita. Fa tau watu o ia i tangata ese. Le ali ungo le tala o manino o tato iloa. Na tu ai vai o Yosefa i ai kupito. Na maa losi ai le tu o Yosefa i ai kupito. Wa filifilia e fai ma minisita o le tamao ainga. Na te fa soa le tamao ainga. Wa filifilia e fai ma tai o le malo. E fai ma pare mia o ai kupito. O le ulua pare mia lea. Sa filifilia. Le tangata na tau fai ai. Le tangata sa fetongi. Sa tau pule e fao e le oti. E tai wa whae ina, wa tu ona vai, wa malosi ona vai.
O fai o ia mataitai o le malo ai ko pitu. E se ala o le li. Na te liliu le mea malosi e fai ma mea vai vai. Na te liliu fo i le mea vai vai e fai ma mea malosi. Filosofia fai ngofia. A maulalo lo alu. E maualunga lo aluai. Malama mai le au kamuta. A fia fai se fale maualunga ia eli fa maulalo lo na fa vai. Ina ia malosi ma maua. E aluae malosi. E aluae e tua i ai tangata. O le mau le whakamuta. A le mau wha Yesu a po mai le isi tu liliu i ai le isi tu. Ia tau i wha fitu na fulu ni fitu. Whai maala o lo whae eina. Talia lo aluifo. Talia lo aluifo i lalo. Talia le tau le tau aloaina o oe. Talia le ita mai ma le fai mai o tangata. A wae ta ofi oe le tua i lona i tūtau matau. Na le tangata e ato atoa lona i loa ke riso. E ma fai o na aluifo i lalo. Au le fefe alu i lalo. Au le fefe fa mau lalo te is. Au le musu. Le anga le formula na le fa le atua. Tango le apa fafano ma fa te isi ona so e mulu o lato bai. Fa mangalo. A ita mai fa mangalo. Le mau le atunu e saili lalo malo. A mau lalo le sailinga e mau alunga le fa e ina. Yesu ke riso na matua mau lalo ala na alu no o ai le tulu inga o le ola i le tunga mau no ina alu ai so sina iai mata o le lalolangi fa no fo le ao tau matau o le tua le tama o tele ana matau wano anu ai fo i ana matau vaenga fa ufai fa fitai e taua ale ana matau Nava tau sili e tatou iloa le atua. Ia o tatou whaalo alo i le atua. Ia o tatou sava vali i ala o le atua. Alofa, wha vai mea uma i le alofa. Loto maulalo. Wha vai mea uma i le loto maulalo. Ono sai, wha vai mea uma i le ono sai. Loto wha mangalo, loto file mu. Wha moe le se talo. O le afio mai o lau afionga le teitai fono e maise le vaenga whau whai. E aue sila i le malai o le kolisi nei. Le aini mo vau, o le autou mea alofa mua lea. I le nei tausanga pe atu lai mai. Ai maise le awala ua peia o le awala ngā lue le awala le kolisi nei. Ia o le ngā luenga mua le ia novema. Pe a uma o na whatu langa ofisa. Ia e pini ai le tātou wheilo inga le nei tai au. Talia ale loto maulalo, talia ale alu ifo ilalo. Au ale tawi masui, au ale tali atu. Fai mea uma malelenga wa Yesu ke wisoa na alu ifo ele tunga mau malisa tauro. Ai wai na fai ina fai mai na fetalainga o te to sina mai mata o le lalo langi ya tea. Tangata na inosia, le tangata sa saisaitia le tangata sa fau matia. Eita na to sina iai mata o le lalolangi. Ia anga le mai le li ta penanga aenga whabu whai. Lo mai le li so ani mai maua le maua tele, maua le loto file mu. Pa moe le atua. Na te au mai au penga o le au mani ngā luenga. Ia manuia foile. Pa por putonga le nei tai au. Ia sanga whalau tele mai le ngā ngo le li. Lana upu sa fola tatou talo ia tu ma watu pele vi inga ia te oilo matu o tua nei se ia o lava ile fava vau fa fetai tele le ia o matu feilo ai ma e o ta pena e fili ai tai o lo matu o tunu fa fetai ia va noa wa e saunia o ina iloa ia fea lo matu Itumalo nei fa fetai tele le ia o e si ba tou
I lunga o le maunga le nei tai au whawhitai. Tau ina ia vi ia ilo mātou o tua. Ilo alofa ma lo wha maoni. Whawhitai lo lātou soifua. A whia ngai ai ma le tau i vinga ma le sa i linga. O ni a nganga mo oelo mātou o tua. Whawhitai tele o manuia lo Itumalo. Ta māma tina mātou tua e o lava ia mātou whanau. Ia vi ia oelo mātou o tua. Ona o lo wanga le leilo mātou o tunu. Wa sila fia le neiva i tau. Pe ese inga o manatu. Ai whawhitai tele le ali ia ua ele tau ia i mai. Whawhitai tele lo whapale pale. Whawhitai lo ono sai. Whawhitai tele ia vi ia oelo mātou ta. Ma whawhitai la upu. Whailoa ia te mātou le winga o lo whina ngalo au mātou ngalo lue maolo le neila lo lang. Po i pele vi inga ia te oe whawhitai le tala le le. Whamangalo mātou angasala. Ele ato toa ma le tonu i mātou i whi au mga luenga. Ai mai se foi la tau nei o fa oli a wale fa mo le atu no fa mo le mole o ani se o ani mea we sila fia ele tonu ma oe se ye fa mangalo mai mangalo lo macho o tu no o sa mo alo fo mai le i o lo fangia le fa mo o le vaenga fa bu fai ia lango mai le nganga o lo macho ta ma lo macho talo ia ta pena fa le nganga ila to i to finga ese te fina ngalo e fa ngai nai Fili ta tau mai oelo mātou o tua. Ie tai lo mātou o tunu o Samoa. Alofa mai. O nawa tau o uma ona whatau to oto lele ia pule mai oelo mātou ta maa. Anga le leilo mātou o tunu o Samoa. Ia maua pēle toa file mu. Aua mare vevesi. Aua mare tau i masui. Ia o whaia mea umai le loto maulalo lele ie. Alofa mai. Pa malama mai lau fi au moi mātou ma whalau tele mai e lo wanganga pa ia. E su ke wiso o mātou ole ma wala au o tuai nei. Ta maa o ele alo male anganga, tu mau mafuta mo i mātou nei se ia o le whawawau lava. Amen. Ia mana ia pe ato e tu whatase o tō ao. Patia le. Au teitele lau. Te ola tau sintanga luenga. Sunga ile tai o le sauninga. O le mana ia o le amatanga o le sauninga le ni tai au. Sa e mana o mia le mea o le fia. Ewa mana ia mai se le sawa luma. O tamai ia luma te fia vai. Voile le soi ma pati mai. O le whaasanga ina nā matai sa moa. Ai whaaftai lo whionga le tausi tanga luenga. Manato le toe whaalo ina la whaloloa. O lewa te lengi le whaasangi ma le tātou whaafetai. Tuto foi le niu le tua oi a wā se tātou momoli o la palapa o malo. Ma whaafetai le tua o malo, tua o atunu, o le tua foi o Samoa. O no le neita e au wa ula. I lana pule wha soifua o tātou sila wha iai le langi mama, ma le soifua lau le nei. A bea ia le nei awa noa e moli atu aila nganga wha avitai, wha ilo leo wha atau waa e whai masui o le tai fono le fonga fitalai, masui manu uma o le wainga wha uwhai, sui wha olioli, wha tua i le tua sa mua matasi, na usunga i le tamaa whai whi au, o le sa e whi tai tunga a wale nei tai ao, ma le tātou sauninga. Opo masa ni lavo le tunu e pei ni yufi e tupu i tino. Sau noanga whala i au, mana vanga pa ia. E wha loto tele i nai foi li tai fono ma le nei vaenga wha uwhai. Moni a au. E leo nao mātou foi o whala ui loa na vatau. Ma le nei tai au, wao ngā mana vanga pa ia. E toi mati e foi le soifua wha tua. E maise le tari tonunga ma le tutu mau.
o le nei vaenga whai o le talo, o le tua o manuia, na te stoe whātumu rautu, ma te talo ia maua pera tō whawha le tua, a wā le tau singa o le lafu mamoe, ma le tau suina o le papai o le ola. Tu tonu o le kāne sia, ai mai se foi le kāne sia me tisi au i Samoa, ma na whai ngā upawhai. Me masani lava, e le tau ia le ngā ruenga, o lau tau i mai le tua. Ai mo le nei lava aso, o le mea lofa wa ao iai le whionga le tai fono, e le ngata foi leo le paia o le vaenga whau whai, mo lau sunga le tai o le sauninga, Reverend Vidiamu, whai mea lofa o le vaenga whau whai, tasi la fe tā la. O le whaingo fie foi o le mato o mai le so. O le o mato o mai ma le tai fono. Na auri o le male toa ise o nei tū taulangu. O le asiata. O le whaingo fie na o tātou upu le aso nei. O whai mea lofa le vai malai asiata la auri o le male toa. Mo lau sunga le tomawhai fi au lima se lau tā la. O lea foi mātou te o mai se foi matai o loutou nu. Pa pēr foi taite le matai nei. O le sunga pāli i Steve Leota. E matai a vale i nei le fioanga. Ia, o ia o se tasi o whai lau tusi lango. O le vaenga whau whai. Ia, o le mea lea o whai mea lofa mai. Mo lau sunga le teitai o le sauninga. Tolu se lau tā la. Ia, o le lupe solo mai o le anga le lei, o lupe wha le lava lo tau whianga, a siata i o sua, whai mea lofa mo le taitai o le sauninga e lua se lau tā la. Oi, o lo mato mai foi marisi foi a siata, a le a siata la o le polofesa. Ia, pati mo tau polofesa. E lua polofesa ia mauti o mai matou. O polofesa le lao so se mea. E ama le polofesa le mauti o mai to lua mai fasto uta o le. Sunga le ni foma. Ai ono e ke rom. E waila le taua. Mai se pati le mone. O le mea lofa la le polofesa le wasiata pau niu faleao. Mo le sunga le taitai o le sauninga e tolu se lau ta la. Ia o lewa matu fau o manawa le toali. O te mua ona o whātu lou i whaletoi. Kari kongu lava o a maoka e fia o Samuele oi. Samuele oi o se kasi o rua i ainga o le kongo. I le kau whaia fo i eise upo ape. Ngai kou ke sira fia le kako ngofo. Ma ngingo le lei lau savadi ko kongo le lau ile ele ngai. Le foi e fio aku kai fongo o le asiaka. Satupaitea ko o farekoi e le ai se mako lau ngai kai au nei. O ko o kingo koko ivi a ango. E kafe ai ko kongo le ala koko mai mafia fia le koko le vai. Le ala foi lea le ingo ukari kongu i le so, o le maku o mai, e lua asiaka ma asiaka, o loo kau whekuri i waenga whai nei. Paua leo la upo ki kau kala kuai, le anga oa o le kumua, o kou o le pule wha maongi o wharekoi. Kau kua ngā, e lea o ngā i ave, ko mai le malo fau i lalo le ka inga asiaka. Ai whale kongu le kofi o le kako i kumalo. Io ko seu le mangu ka ngai le ngalu. E whai mai malo. E whai mai le kaukua malo. Parakoi o loko kaimini ngai. Parakoi
o loko kaimina ngai le ala lea o le so e le fa maka faulo inga o ke le isau fo ye faise la uma ngo fa yako pa wa yo upu kau ko nga le fa nga fitfininga o la sa wa ku kai kai fongo kau wa nga fa mangingo le nga va kau ai mai se foi o ko sirafia ele I u le le fa nga malo o le uru I kaimina ngai ingofo inga I se fulu male ongo nga umale le ngofo inga I le kala fa so piko le malo ko kasio Samoa mo le kaimi mo mua ua le umai se nofo inga lala le o le asau ngo aku le kai kai fongo ai fa pea e mo mua nga fa ka yaku le pa iole mele le ngai aka fie kele lo ko malo wa ve vol ko lau makaka o sa vai umai ko fa siaka fa u ya ai ma ko ke so kingo so ai fa u ya lo fie kele o mele wa nga loi ma le fa lo ko wa fa ka o mele a mai da fa ka ni o le so ake ngai lo ko wa fa ka le ala ko wa au ya la fa ku le wa ngol ngai a umma ga momoli mai fo la fola e le ma ko fa nga malanga lo ko wa fa ka ia o fa solo ko ile mal ka ko por kalame e pa ia le vai malae mal ka ko kumalo au le fa o mia ka ko upu le so ko ni ka mo e fa mo e fi fa umma ngai sala fai ia nga ma ko wa ile ko ba ai la fa ku le ngol ngai ile pa ia le ka ko kumalo ia wasa ko wa fa ka le nga fa lo mga ko leo mo ko usar su nga longa papa o ke foi le langi le fuku kai mkang sa ngole li fai fiau o ko le ngiu kwa oi war ka ko va puia male kwa o ma ko va pelea ya ye nga venga le nga paia ai ko lo inga ko fingalo mangio mako fa moi ai mo nga mako fa kulo de kaya mles pio mai lo fionga de kai fongo tu mai sui pa olioli o le vai nga fa il fa ko le ko sa mo kas ya apa ufo yo leo mongi lo fonga ape aka ungu la uli ko kongo frekoi ma mako fa nga inga leo le suafa siak per kongo for ka ofi le ala leo le malosi o siak aisha la fa o kama mai akpa I fo len ka wo ya o fa la leo le malosi o siaka pa ma fa fai e mako lea wa o karikongo foi ka ofi ringu ngeyo sa pakea ta se kam sa moriu pa walo ni mayaba ya ngo foi ku ainga la kawa ya lewa ngungu waku yo ko pa ia yo ko malu afuka fala le ri fai fiau ya mako fa pelea ya le ke aku se akaiki ya vale kuasi ya vale funkia painka fai ma voso fai nga mlanga ya le mako fa pa ya kule kumur fa ralo ole aka oko ia sa ole vau filifili Ye yo po kia o ko ia leo au I mala o le vausa
Ai o ke musu fo ia kau vale I kula fale se mangu ka fili. A wafai mai e usu pepe re kausungu. Ai usu lupe re mafuali. O lea wa ili ilia makapunga ile ukanga. Awawa mafulu le fala inga ua kakafa o aka. Ao sa mafai ngā o whare koi ngei. Se ka oko ao se ala ua ola. Ai se iau kuri au kasi a le aku ar sau. Awawa mamalu le awa lea. O la o kou whaalo alo o marikeu mau alunga. Awa. Panga fua ia lo ngofuanga e mangalo lo leo. Leanga e whainga ka le luma awasi lea. Awa ua kele iai kala. Whai mai a umia ua kala longa ngafa. Awa e kala makama manga. Awa e whai mai e whai ai onga lau. E whai ai fo onga aka. Awa nga kau osi ai le kaulanga. Awa ole awa ole oki ngaka. Awa nga kapola ile langi kuakasi. Ai ka vele onga aka ile makama kangi ile sawali o akulangi. Awa nga kapola ile langi kualua. Ai ka selu onga aka ile lailua. Awa nga kafasi mawaloa. Ai maia o nga aka ele nguu o imoa. Awa nga whaki se seu le aku vasa. Ai la lafo o nga aka ele liwa le waa wai whai mai le kala. Ka koukele I loa le kanga e whai lunga o le vasa. Awa nga maia ele au manga. Ai a le ko whaka kala ma le whau kaukanga makala. Awa sa whako whalai. Awa sa moa pe a whekalo loai. Awa sa whanganga sua. E pui ai le ngaluenga pa ia le kua. Ia e maise lo kowa ai le mamalu o le whainga malanga. O le ngafa o le kawa anga ua so. Ia sila awa maia. Awa o le rika e au. Awa o le usufalo alo le pa ia o le Itumalo. Wa pa ia yo farikoi a fio ai inga samo le oi. Asiaka makapau ai ale ala kaua. Au le foi ua mamalu le ea. Ka ko vai nga fau fai or fa ko kua ile kua samo ua kas. Pio aku le kai fongo ma le sui kai fongo. Pio aku le fongo fekalai. Ai ale mamalu le au malanga I sui e lima sfu markas. O si lima la ko ke kaua veinga le fua or ka ko vaenga fau fai. Te o pai ai o Samoa e fai mai le kala. O Samoa o le papa ele o le papa sosolo. O le papa ku o le leo papa. O le papa kaia e le mangea e se whamakalanga. Awa o e Samoa fai mai o lau ku ipu. E longo iai kaukai fe ai o le vasa faifo. Fafofonga maia ai sei fola o awa. Kasi lua kolu, o la kasi le ngā. Pā lima ongo fiku walu, o lupe singa le ngā. Te folu sifolu lima. Me o le awa ku ngase wa lema whai kaulia. Ia o le a whai eile pule whaasoa. Awa a ao le malai wa lava makukoe. Ulai se au manga whamule moli. Kea le awa le ipu lea. Tunga le kausim kanga luenga. Kai o le saunginga. Ia whafkai kele le pai o le Itumalo o le kou whaaloalo. Ia whai foi o inga. Ia o ingei. O le whaaloalo lea kai fongo ma le pai o le au malanga. Ia palo le Itumalo. Kea o le awaripu sunga le kai fongo. Sunga ia asiaka la auli o le mariokoa. Kea o le awaripu lea le sunga le fonfikalai.
ia mali mai ka ko painga fai ko le ko sa mo kas ava ko bango la ngai umi ka lu manga le asu fa ka kele fa ko fala ava mangu kele ka ko ka yao ya kai kongo lewa kal ko ka faunga fa kai ka lai fa lo pa ia le kumano le foi wa fa ka lai ava je kua wa ya kumua mga kulene ko kai ku mau pe se de kiesa ma ko upu o mo ngo fa makala ile amkanga ya e ka ko foi de ko ye se ma ko leo ka ko kingo mai vi maango o la vole nei ya ole me alofa ngai ko sai mo lo ko aba fa kali fa kai la mga ia fa kai lo ko mga ko wale fi mai le vanga fa fai me le ole lima salam ka la le mole ole aba fa kali ole ka ko malo ole paia ole kumalo wa uma nga fikalai se ko ai ya kumua por kalanga ya fak sa mo le oi mo paia ka pau mainga masiaka ka nganga le malo le ala kawa ia ile ko fa ia se un po ape su mai ole fa ngalo nga kofi le koa le paia ole kumalo yo nga kupu mo nga mo nga ainga o papa ainga o ngofo walala mai foi de manu fa le polunga le ngaka i lea o le kumalo yon kulanga fa lupe le ku fale o farkua makausi sa wao makamaikai sa ia o lava ya lo mafangau o le nganga fa kai pe o fa yaku ka ko la rua si le fa ile lo fo le kua wa polaso ko fingalo le a foi se ko fa inga ma se mga ku vai le ngai ku fa inga malang na usanga le ku vai sa le fa ya pe anga le fa kasi le ku foi malang pure fa so i fu le ma e kongi fa ko ki ele se o le mo le fo ki o le kai le ngai o le ka fo e velo le mang wa ngai a le wa ka ko ke pai ula kango i ula o fuki am ula o sa ngor ka ma fa i fau o le kai o le sa winga ka ko ki wia i la kasi fa fo ia i le inga i le kua ki le kau kala i malae ma mauka ka oko o se lo a wo maga o ngala lo fa o ia i ma fa mo moenga ngofo fo ia e olo i le asia o ngise ku malo ringa yasu ko ma ku le pa ia o le ku malo fa fa kai la ko kari fa lo fa kai la ma ia le kala mai au ringa kai au o le au ke o le fa mana ma mai ngo la ngam kau o melea ko fa kasi ko wa au ka ko pak pakia wala watu ko fa ba malaya siaka la au le mali ko ki mai se esa wa ni yaso ma le fa mana mai la o le ngam kau tai o te manatu lea ua maea ona velo le rua ia somua le malama. Ma tātou ave le viinga ma le whaamanu ma le whaaftai le atua. O ia lava o le pule o le tausa maanga i le neita au ma le aso. Awa o ia ua tātou whieloa i fi ai. O ngā whetau ola ma me ngā whetau soifua o tātou mauai iao. Mai o malo le so o le fa wa umana fai le pou ai se isaili le ia le ri wa fa inta le vata puia o inga fia o Samoa fa le polu e fia o Samoa siata le wa fetala yatu le moenga o lau pa anga to tino pe a fata oto lo upu o Samoa. Ai sea, o e fa le fa i tu mua. O e o le vai ti ma le vai malai. Ia ma inga te tausi a wā Samoa le oi. Lilo mai ava, ta pa au le tonu mai pea. Le nofo apule ma le nofo i tua inga le ala taua ma oe. Ono iai pule i salafa i nei.
manatu leo la leto e whaasili so leo. Ai o le au tala no whaafale langa le mala ese na, mala ese nei. Whaaftai le tua, Satupaitea, tātou Itumalo, wa maua le avanoa. Le avanoa ua maua e le ainga o le whaatuatua i le tua sa mo watasi. Na whiri ai le nei whainga malo. E taua veina le malo sa moa i le nei fo iau ngā tupulanga le nei fo taimi. O le tatalo sa tu i le atua lofa e ise lao lao te o mātou urufale i faltoi. Aisea langa sa tātou vau ese. Sa le iso mātou avanoa. Ono tūlanga lava na ofo ia ile nā vai tau. Ma ona fo i tā vilinga. Ai sa le mapu ai pea le talo i le tua. Ai sea o le tangata malona whaasino manga. Tangata malona ainga. Wa le mafuanga nā o le masi i mea le whalasa i si ngatai le tai au male aso. I le so na si. E le so na fulia fo i le la au mamafa. E ala na fuli. O pitanga, o so tanga. O whaasino manga, o swafa. Ma e ua e tau i pa. Tai au neivi ia le tua. O maual nei lau lau ta ua le tātou Itumalo. Le whatua au mai nei o le ainga o le whatua tua i le tua. Sa mau tasi. O le tali le nā. O le anapongi ma le tatalo. I le nei di matau sanga talun whaavai le ainga. Ia, leo tau sau no au sau loi nei o tu uma isi o tu tau langi e tau abena o le asiata. Ia, o kere whai atu nei mea ne o mele pe toso i le ala whaalolonga inisi o tato ainga. Au te alu lava li a whaalolo. Siata whaaftai lo tau tali whaalolo. Whaaftai lo tau manatu mai aisea ele mai a tea. Wa mai whaaloalo le ainga o le whaatua tua i le tua sa ma o tasi. O te tūlai e tai te whainga mano. O te alava lai a vea i eiti naua whai nei. O le tasi le nei o malai e utu mai ai o loi mata. Malai faltoi. Engo ina ta tanwai tanu mole. Tanwai fangu mole tauan sa ili ai malo. O le atunu. Ha ilinga le valasi ana whanua. Mai fea ia mea. Sala fai. Sala fai. Fai e le atua taimi. Nao na tatou fufua. O le atua e whatau nu. Ai sea lava. Ai sea lava ua whai ua ili savalinga le ainga o le whatua tua. I le atua. I le aso le nei Satupaitea ma vai loa. Ai sea lava. Tatou atu al komiti. Whaavasenga e o tau tatou aso. Whanofo ma vai ni tai au talo whai. Sa iei ma le nganga o le atua. Ia mawal tātou taimi. Tātou whiloa iei. Se io mai se whai se tala. Whiloa i fia ma le auna le atua. Lana whātō matau ma lana wha manatu. Lana wha malo si au le savalinga o le alu nei. Tasi ale nganga na mātou o mai o le ainga. Ia manuia o tau. Ia manuia le tātou Itumalo. Ia manuia sa la whai. O te tele lau sunga le tausintanga luenga iu whaiva la whirima.
A fe tai fo il fatanga ina o ele le sao le kalesia. Fale u mautu angiangi o le tai au ula. Taunu mai o le tala le lei Samoa. A fe tai le ua mātou ava mangalo il vailea. A fe tai mo upu fala e au malau fautua. O mea ua e fōlasia, sau whapea o i nei e taunu mua mea ni mua vao se fia. Mo a elma ni kolisi. Au o mana mai le sosoani. Pe lei lango a tātou le tātou sui paipule. Tā o manatu au i nei e taunu mua ma i ei mea ia tufa wale loto ao le kalesia. Ui o lea a whai lo fina ngalo i ni mua vao. Ulanga foi lau tal sanga le awala lea o te tatalo I le tua. Ia tau I manuul wha moe moe o le feelinga Samoa. Ao whaafofonga mai le minister o ngā luenga o le apiri fili le tua. Whai le awala lea. Nā tau ke le iau mai whaalata le tō wha le wangina le whaafofonga le tua. Lau tangi tala whai tu ia lo ao le maa whaalawe ao. Le awala le tauna mole. Awalta e la ina o le finangalo le tua. Ia whai wa sa lail